Saygılı dostlar, zaman hayır olsun, hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programasınnan büün çalışacam bän, Alöna Terzi. Elbetki, musaafirimiz dä studiyamızda şansora oturêr karşımda. Bu sebeptän herkezinizä teklif ederim, taa uygun erleşäsiniz televizionnarınızın önünä. Bir-iki kıpımdan sora genä birliktäyiz. Saygılı dostlar, söledim, şansora musaafirimiz studiyamızda var. İsteerim hem alatlêêrım sizi tanıştırayım onunnan. Büün bizdä studiyada Gagauziyanın anılmış adamnarın biri, yazıcı, dramaturg, kritik, jurnalist Födor İvanıç Zanet. Zaman hayır olsun, Födor İvanıç, hoş buluştuk studiyamızda. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Canınızda, üreenizdä büün acaba nelär var? Canımızda raatlık var. Gelärkän genä bir peet yazdım. Genä gün duuması, bir başka fasıl gün duumasıydı, onu yazdım. Siz peet yazêrsınız arabayı kullanarkan mı? Hem dä ne kadar taa hızlı giderim, o kadar taa islää. Taa hızlı peetlär duuyêr. Peetlär duuyêr, da. Onnar... Sabaalendän etiştirdim te çıkarmaa, 2 saat çıkardım. Bir kino yapêrım, 2 saat o kino için çıkardık. Bana lääzımdı olsun gölgä, güneş olmasın, tamam havasıydı. Te sabaalendän orada işledim, şindi sizä geldim studiyaya. Bu kino için laf olacek mı büün? Bizä kertileri açacınız mı büün, osa da saklı mı kalacek? Bän saklamêêrım. O kino benim hep kinolar aaçlık hem dä gagauzların deportaţiyaları, gagauzların kaldırılması. Onnarlan ilgili bilmeerim, ne olacek, nicä olacek. Toplandı şindän sora bir 30-40 saat video. Bakacez. Bir ţikl gibi olacek olmalı. Bilmeerim. Taa bilmeerim, onnar olacek hem dokumental, hem yaratmak, bölä, ölä görerim bän onu, ama nasıl olacek, bilmeerim. Födor İvanıç, kimseyä diil saklılık, ani siz yazêrsınız çok aaçlık için, çok yaratmalar var kaldırılmak için. Sizä deyni aaçlık o ne? Sizin yaşamanızdan mı bu geçti, aylenizdän mi bu geçti? Aaçlık geçti bizdän, hepsimizdän. Aaçlık bizim halizdä damarda kaldı, zerä bütün gagauz halkı. Bän saymêêrım sade te o palileri, ani brakmışlar bizi aaç. O belayı gördü. Bän arhivlerdä dä işleerim, ama insannarlan açan buluşêrsın da yazêrsın, görersin, ani tragediya büükmüş, zerä bän söledim ki, küülerdä 40 proţenttän 60 proţentä dä insannar aaçlıktan ölmüş. Aaçlık diil, ani aaç, kurak olmuş. Kurak bizä uydurdular, ani o yıl kurakmış da insannar kuraktan ölmüşlär. Diil ölä. Gezmişlär dä almışlar maasus imekleri, maasus almışlar da insanı maasus aaçlıa sokmuşlar. Zerä bütün terekeyi, papşoyları, hepsini sora çürütmüşlär stanţiyalarda, Taraklıda hem dä Ukraynada. Tabakidä. Neçin çürütmüş? Ambarlarda çürütmüşlär. Bu da insannar aaçlıktan ölärkän hiçbir vermemiş. Ama palilär, ani almışlar, onnar yaşamışlar. Komratta şindi yazdım. Bir nicä Komratın primarı insan ölärkän aaçlıktan kışın kıyırma yaparmış. Bütün dolaya, maaleyä kıyırmaya kokêr. Burada da Tokatta da insannar aaçlık. Şindi istämeerim adlarını sölemää, ama bölä dä var. Bu büük tragediya, bu bir, ikinci dä ne için kaldı? Taa küçüklüümdän hep mamu da, mali dä, baka da hep annadardılar, hep annadardılar. Nicä olmuş, nicä geçirmişlär, nicä gelmişlär, almışlar imekleri, nicä te aaçlık kurbannarını yazarkan o dokumental. Te nicä olmuş, haliz nicä olmuş benim aylemdä. Nicä olmuş Kongazda. Bän onu diil ani çıkarayım, nicä deer, yaratmak obrazı diil. Onnar bana annattılar, bän onnarı sade dizdim bir shemada. Onun için insannar okuyarkan o yaratmakları duyêrlar, ani bu haliz dooru, diil uydurma bir şey. Födor İvanıç, sölediniz, maliniz, ananız, bakanız annatmış sizä bunnarı, ama var mı nesoysa bir süjet, angısı en pek küçüklüktän taa sizin fikirinizä yapıştı? Da bu süjet, çünkü bän bilerim, benim dä babam annadardı, büündän büün aklımda, yaşlarında, gözlerindä yaşlar, nicä annadardı, nicä kirişä bakarak, kardaşları, kızkardaşları ölärmiş, hem dä açan gelmişlär almaa terekeyi, Dädum yapıp gömärmiş onnarı kuyulara da üstünä toprak dizärmişlär, ot koyarmışlar. Ani bulmasınnar, ama gelip taftadan pardılarlan ya da demir tıçkilärlän, şişlärlän düüp, neredä öter, orasını açıp, kaparmışlar, hepsini alarmışlar, kalmarmış. Annêêrsınız mı? Bak, ilk ondan bän dä tutêrım aklımda kendimi, ani açan kesärdilär ekmää ya da trofalı olarsa, maali hep toplardı bölä. Toplardı. Ya bir ekmek düşärseydi, biz öpärdik ekmää kaldırdıynan da iyärdik, ani ziyan olmasın. Ama baka hep annadardı, açan baka başlamış şişmää. Da deer, tölä basardım deer, da kalardı kuyucuk. Da baka annadardı nicä onu, o gider, verärmişlär o zaman te bu ekmek varmış tükända для партхозактива. İnsannara vermärmişlär, ama партхозактива deyni verärmişlär kendilerinä. Da baka oradan geçärkän işitmiş nicä o tükänın satıcıkası demiş kimäsä, ani etiştirämeerim. Çok zor, insan çok. Olsa tölä bir yardımcı. Da baka gider popaza. Biz kliseyä yakın yaşêêrız. Da popaz söleer, ani te bölä-bölä işittim, demiş, ani popaz ya lafetsin yakışarsa, da popaz lafetmiş kiminnänsä da, selsovettän, bilmeerim, da baka vermişlär bir kiyatçık. Da o kiyatçıklan o geler oraya, o insana verer. Şindi adını söleyämeyecäm, ama bendä yazılı. Da o insan alêr, bakêr kapuya. Kapuda, ani kolversin birär-birär. Da avşam olduynan, te bunu hep, açan kırıntılar diye kalardı, o kesärdi gram-gram. 100 gram mı, 200 gram, bilmeerim. Ama parçacıklar kalardı, trofacıklar kalardı. Da baka deer, bütün gün deer baktım o trofalara. Da hep deer düşünärdim kendi-kendimä, ani ii olsa bana versin, olsa bana versin. Da açan biter ilk gün, o insan deermiş: «Ваня, ты не хочешь забрать это?» Da deer, baka topladım deer. Da getirdim evä. Te ölä deer, oradan çektilär. Sora maali annadardı nicä zormuş, nicä hayvannarı kesmişlär. Mamu annattı te aaçlık kurbannarında te sţena açan geler, o da alêrlar. İmeklär boğulmuş benim mamum aylesindän, hem Ekin neri almış dädunun en islää dostu. Bunnar orada dokumental adlar da, hepsi dokumentlär. Annadardılar nicä 49'da almışlar Sibirä. Bunu da annadardılar. Bizi almamışlar, spisokta varmışık, ama Allah kurtarmış. Annêêrsınız, bölä dä var. Bak, hep gülärdi, mamu deerdi. Mamun da varmış bir yavkusu. Angısını kaldırdılar. Kaldırdılar da, bak, deermiş, te gördün mü? Kaldıraydılar, bilä olacaydın sora da bölä. Şindi mamu te 85 yaşta, hep mamu bunu annadı, hep te bölä, bölä oldu, bölä oldu. Çirkin olmuş, çirkin, pek çirkin. Födor İvanıç, büünkü gündä var mı konkret sayılar, kaç kişi geçinmiş aaçlıktan? Siz dokumentalist olarak aarayarak, bu yazılar neredäsä yazdırılı mı, yoksa büündän büün mü yok onnarın? Şindi bän sizä söleyecäm ölä. Bän yazdım bir, te çıkardım bir kiyat, ona geldi sabaa karşı, te nicä kaldırêr bir ayleyi. Orada örnek aldım benim komşuykam Bulümilana, Ekaterina Nikolaevna Radova, benim üüredicim, onun te bu aylesini nicä kaldırmışlar, te nicä annadardı o. Siz bilersiniz mi, statistika hiç pek az. Ani bulêrsın arhivlerdä dokumental, o ofiţial statistika. Statistikayı lääzımmış yapsınnar primarlar. Ama ne yapêrlar primarlar? Te Komrat primarı, kim biler o yılları baksın, biler kim, zerä onun oolu, unukaları büün hep kuvettä, istämeerim şindi sölemää. Ne yapêr, bän yazdım bunu. Her gün açan geler Moskvadan başlêêrlar yollamaa yardım. Geler Kosıgin, geler Çadıra, oradan Tomaya, olmuş insannarı iymişlär. Diri insannarı iymişlär. Ölüleri dä budarmışlar. Ama diri iymişlär dä Kosıgin açan geler Kişinövdan Çadıra, oradan gider Tomaya. Dokument var, yazılı. Dokumentlerdä yazdırılar, ani budarmışlar ölüleri dä mi? İnci. İnci. Bän videoda da yazdım, dokumentlerdä yazdım. Ama budêrlar ölüleri, o yok bişey. Şindi deersin, ani yok bir şey, yok ne isin o. Hep o kadar o topraa dönecek. Ama dirileri dä kesmişlär. Bauçuda var, Kazayakta var, Tomayda var, dokument benim elimdä, kimi imişlär, kimi kesmişlär, kendi uşaklarını, kendi gelinini. Bu acı, bunu saklêêrlar bizdän, bu olmuş. Şindi statistika nicä? Deyecez, Komratta ya da Kongazda, küüdä var 1000 kişi, ani distrofik. 1000 kişi. O 1000 kişiyä gündä lääzım, deyecez, 100 gram ekmek. Ölä mi? Nu, 100, 200 deyni, örnek olarak, statistikayı söleyim. Şindi her avşam predsedatel lääzım yollasın statistikayı, kaç kişi öldü. Kaç kişi öldü, da ona görä o taa az lääzım satsın, taa az lääzım. Ne o verer? O vermeer statistikayı. İnsannar öler, ama o statistikayı vermeer. Da o ekmek, ani geler, o sora o ekmää satêr. Satêr da koyêr parasını cebinä. Bunnar bendä yazılı. Dokumentlar da var, insannar da annattı. Nicä olmuş, nicä, ölä çirkin sansın. Al da çıkar kino. Te şindi insan annadı, nicä insannar gelärmişlär, diz çökärmişlär, bana Komratın primarı için annattılar. İnsan yalvarmışlar, gidin bana hayvannar. Bölä. Statistika bu. Bän sizä söleyecäm ölä, aldıynan statistikayı, bän açan kaldırdım statistikayı da baktım, ne vardı cengä, 1940-cı yıllardan, 41-ci yıllardan, hem dä son ikincidä, diil mi, %40, %60 proţent ölmüş. Balboka küüyü var, herkez söleer, Ukraynada. Orada 5500 kişidän 3200 kişi ölmüş. 3200 kişi. Çirkin. Annêêrsınız mı? Ama aaçlıktan sora açan te insannar kaldı diri dä başladılar kalkınmaa. 49'da genä kırdılar, aldılar, te ona baktılar, ani kim kaldı. Genetikayı yok eder, annêêrsınız mı? Kim çorbacı, kim biler ne zaman lääzım tarlayı sürmää, kim biler ne zaman lääzım bereketi toplamaa, nicä yapmaa, onnarı da aldılar, Sibirä kaldırdılar da oldu, кто был никем, тот стал всем. Annêêrsınız, bän sizä söleyecäm, açan şindi oldu seçimnär, afetsin beni kongazlılar, açan seçimnär oldu da başladılar kandidatları sölemää. Burada, orada, Kongazda, mamu deer, deer, bu deer, bunun dädusu bizdä çıraktı deer. Bu deer, nicä deer, küüyü götürecek deer, o bilmeer işi yapmaa. Annêêrsınız, insan bölä bakêr. Küüyü, kasabayı birinin adını sölersin. Onun için te bu te tragediya, tragediyayı bizdän saklêêrlar, biz dä kendimiz istämeeriz açmaa onu. Födor İvanıç, siz bu yaşta olarak, bu kadar aaraştırarak, bu kadar, deyelim, istoriya canınızdan geçireräk, büün bakarak, büünkü bakışınızlan bakarak o olaylara, angıları olmuşlar 46'da, 47'dä, nicä düşünersiniz, ne niyetlän bu yapıldı? Yok etmää deyni gagauzluu mu? Diil ölä. Osa da ne oldu? Ne soy bizä, gençlerä bunu annamaa? Ne niyetlän bunu yaptılar? Şindi annayın ölä, dooru. Ani Stalin türk kanlı milletleri sevmärmiş, bu dooru. Kırarmışlar, bän pyesada ölä dä yazdım. Zerä bizi o zaman gagauzları sayarmışlar ikinci sort. Kim ne deerse etsin. Ama sistema, siz dä annayasınız, ani geldi sistema. Sovet sisteması. Bän demeerim ruslar, herkez söleyim. Hem taa bir kerä söleyim, açan başlêêrlar yazmaa, Todur Zanet ruslara karşıymış. Bän ruslara karşı diilim. Bän sistemayı annadêrım. Sovet sistemanın vardı ii tarafı da, vardı kötü tarafı da. İi tarafı başladı, açan hepsini kırdılar, ezdilär, aaçlık yaptılar, kurşuna urdular da kaldı birazı korkuylan yaşamaa, onnara başladılar islää yapmaa. Sistema lääzımdı korkutsun insannarı, kırsın belini. Ama diil bu kadar atak. Bu kadar atak. Bezbelli ölä bir sistem. Siz bakın, alarsınız sovet sistemini. Bakın, bizdä korkêrlar sölemää. Alarsın Rusiya kanallarını, bakêrsın, açıktan söleerlär. Nicä yok etmişlär kazakları. Nicä yok etmişlär Povoljiyi. Nicä yok etmişlär Ukraynayı. Nicä kliseleri kırıp dökärmişlär, yakarmışlar. Bizdä bän te şindi yazdım bir kiyat, lääzım çıksın. Rekviem gagauz halkıma, 40 sayfalık bir poema. 41'dän 49'a, annadêrım, nicä kaldırdılar 41'dä, nicä kaldırdılar, nicä 44'tä geldilär, urdular kurşuna, sora bizim halk hem Romun askerindä oldu, hem rus askerindä oldu da sora sonunda dedilär, ani biz cenk etmemişik. Sora 46-yı annadêrım, 49-u annadêrım. 51-dä taa bir kerä kaldırmışlar, ama var taa bir, FZO-ya almışlar uşak, çocukları. O da deportaţiya. Almışlar Çelâbinska adamnarı, oradan hiçbir adam geeri gelmemiş. Şahtaları almışlar. Bunnar da hepsi kırmak. Bir iş için. Kırmaa belini da biz koyun gibi olalım da gidelim. Şindi onun için bakın, bän hiçbirini kabaatlı bulmêêrım, ama açan çekedersin bunu annatmaa, deer, bırak, annatma, ne lääzım, sän şişirersin. Bän sevinerim, ani etiştirerim yazmaa te o insannarı, ani geçirmişlär bunu. Bän sizä sölediydim bir kerä burada. Küçük ayın 10-unda bän çıktım Ukraynada, yazdım bir insanı. Ani 41-dä kaldırılmış kız. Siz bilersiniz, geçti iki afta da bana telefon açêr, deer, bu insan rahmetli oldu. Ama bendä 3 saatlık video var. Siz onu bir seslediniz, saçlarınız tiken-tiken bölä kalkêr. 14 yaşında kızı nelär geçirmiş. Bizim halk, büün dä gagauzçalar deer, bizim halkın bir parçası hep şaşêr, neçin yaptılar, neçin. Neçin bir kırmaa hepsiciini, hepsiciini bir takım yapmaa, üstünä koymaa bir çoban, da insannar da koyun olsun, bu kadar. Bölä bir soruşum da olacek. Beki fasıl için gelecek siiredicilerä dä, sizä dä, ama sizin bakışınıza görä, büünkü fikirimizlän, bizim fikirimizlän, büünkü yaşamamızlan bunu acaba yapabildilär mi şindi enidän? Var mı nicä yapsınnar? Var nicä yapsınnar. Var nicä yapsınnar. Söleyecäm ne için. Ne için? Zerä biz, gagauzlar, kendi dooru istoriyamızı bilmeeriz, üürenmeeriz hem üürenmää istämeeriz. Siz bakın şindi genä te o sistemanın adamnarı büün bizdä kiyat çıkarêrlar gagauzların istoriyası için. Kino çıkarêrlar da ne deer o kino? Siz gösterdiniz bir kino geçennerdä çıkarmış Türkiyedän bir firma. Deer, 1918-dä oldu revolüţiyada, gagauzların vardı umudu, ani onnara tarla vereceklär, ama geldi, onnara tarla vermişlär. Neredän tarla vereceklär? Kimin tarlası? Lääzımdı beni alsınnar, kırsınnar, kessinnär, alsınnar benim tarlalarım varsaydı da daatsınnar. Nasıl bu? Neyi üürederiz biz o kinoda? Neyi? Biz bilmeeriz dooru istoriyamızı. Dooru istoriyamızı bilmediimiz için bizim geleceemiz yok. Büün dä asırlar kırmaa kıraceklar. Kıraceklar hiçbir şüpesiz. Zerä birleştirän bir şey yok. Bilmeeriz istoriyamızı ondan, ani istämeeriz mi bilmää, osa da ondan, ani yok neredän bilelim mi? Diil, ani istämeeriz. Biz bilmeeriz istoriyamızı ondan, ani istoriyayı yazêrlar te onnar, kim yaptı bunnarı. Onnarın unukaları yazêr. Da açan gidersin dä söleersin, ani te bu yannış. Kimsin sän bizi üüretmää, biz yazdık. Biz doktoruz, biz, sän nasıl doktor, sän iki laf gagauzça lafedämeersin gagauzun istoriyasını. O, bän açan yazdım kiyadı gagauzluk da çıkardım, bän şaştım. Onnar 30-40 yıl sovet zamanında yazmışlar folkloru, biri-birindän alıp türküleri, Moşkovdan alıp enidän basêrlar. Bän iki aftanın için, iki ayın, iki yılın içindä açan gezdim Ukrayna küülerini, bizim küüleri, ölä türkülär buldum. Ölä türkülär buldum, ani bunnar hiç aaramamıştı. Türkülär, ani annadêr bizim istoriyamızı. Bizim diil, ani uydurma almışlar rus dilindän, çevirmişlär gagauzça da verer nicä gagauz folkloru. Bän herbir insanın dininä saygı duyêrım. İnsan dindä olarak hristian da olur, katolik ta olur, ştunda da olur. Buna saygı duyêrım. Ama açan bizä alêrlar ştundalar, çevirerlär duaları rus dilindän gagauz dilinä da vererlär, biz lääzım kiyatta yazalım, ani bunnar din türküleri hem din duaları çevirilmä rus dilindän. Siz alêrsınız, bakêrsınız, hepsi bizim gagauz bilim insannarın kiyatlarını yazêr gagauz folkloru. Ne andan gagauz folkloru? Benim folklorum canavar. Benim folklorum canavar yortuları. Benim folklorum Pipirüda. Benim folklorum Hederlez. Benim folklorum Kasım. Annêêrsınız mı? Onun için deerim, te bunu lääzım. Ama biz, bän büün bakêrım, te kiyatları gezerim şkolada, kaldırêrım, bakêrım da annêêrım, ani genä kiyatları yazêrlar, sovet rejiminä uygun olsunnar deyni. Bizi yapan kiyatlar diil. Neçin? Adamnar bu iş için para kazanêr. Adamnar büün yazarsalar başka türlü, bütün hepsicii lääzım doktoru diplomlarını koysunnar masa üstünä da versinnär devletä o 500 Rubli, ani kableder her ay doktor için, çevirsinnär geeri. Ama uşaklar büüdüünän bu istoriyada sora bunnar nesoy bakabileceklär, onnarın gözlerinä bu... Uşaklar bakmayacek, zerä uşaklar doorusunu bilmeer. Dooru annadan onnara yok. Ama aralarından çıkacek birkaç, angısı annayacek, ne olardı? Annayacek te onnar, kimin aylesi geçirdi bunu. Kimin aylesi gördü. Bän kırılannardan yazarkan insanı almışlar, kırılannardan iki ayleyi kaldırmışlar. Te büün dä insan yaşêêr, gittim yazdım. İnsan büün dä annamêêr, neçin kaldılar. Onnar zengin diilmiş, onnar çoban. Hadi deer, o zenginnii kaldılar. Bu insanı neçin kaldırdınız? Neçin? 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 Bän dä bilmeerim neçin. Kim angısının erinä gitti? Kim angısı göz koydu onun tarlasına, onun koyunnarına, onun evinä? Evlär açan gidärdi, insanı kaldırardı. Büün neçin vermeer bu geeri insanın, te bu tertiplär, ani kalmış? Zerä kim bozmazsa kör olsun. Gelärmişlär, alarmışlar da hazır. Seni hiç biri düşünmeer. Ama ne kadar eceli, ne kadar can kırılmış bu hem aaçlıktan, hem dä... Kırmışlar, kırmışlar. Bän te şindi yazdım poemayı, Rekviyem. Da açan okudum, bizim resimci o dedi: "Kär ölä mi?" Ölä. Yol üstündä kemiklär, açan kirettä yazardım. Kirettä insannarı gömärmişlär, o kışın derin. Da hepsini atarmışlar bir çukura. Da açan başlêêr erimää karlar, siz bilersiniz, nasıl oradan çıkêr. Siz sade görün o kartinayı. Bän poemada yazdım. Orada el, orada kellä kalmış, orada dişlär, bölä hepsini yazdım. Bunnarı lääzım bilsin insan. La, bän demeerim, ani diil lääzım büün almaa da urmaa kurşuna hepsi için, kim onu yapmış. Ama bunu bilsin lääzım. Bilmäzsä dä yokuz. Sizin bu sıraladıınız poemalar ne zaman çıkaceklar? Yoksa çıktılar mı? Çıkmadı. Tipografiyadaydı, para probleması. Bän istämeerim bunu, bunun için birindän bir sponsor adadıydı. Sora çekildi. Şindi başkasından bir lääzım 6000 ley. Sanêrım, ani çıkacez. Biz atlamayalım. Meyva olduynan o zaman düşecek. Födor İvanıç, bän diil çoktan karşı geldim, bölä bir olaylan söleersiniz, ani istoriya yazêrlar onnar, kimin beterinä olmuş bu belalar. Karşı geldim gagauz patriotlarının birkaçının da söledilär, ani varmış Gagauziyada ölä bir kiyat, ölä bir adam. Olmalı, siz dä bilersiniz, adını istämemiş sölemää, angısı yazmış kiyat, ama okuduynan açıklanmış, ani bu kiyatta yazılı işlär dooru diilmiş, aslı diilmiş. O adamnar, angıları aaraştırêrlar, angıları aslısını bilerlär, neçin toplanmêêrlar da, ne deyim, açıktan sölesinnär bunun için. Alöna, biz çok söledik, biz bunu söledik, biz suda da verdik kiyatları, o kiyatları. Bän dedim, ani bir kiyadı lääzım yakmaa heptän, zerä yalan. Bän sizä şindi bir örnek gösterecäm. Uzaa gitmeyiz. Harman ayının 19-una Gagauz Respublikası 25 yılı. Şindi bakacez, nasıl çıkaraceklar, hem komisiyada kim. Te o annar adamnar, ani o zaman bizi kırmışlar, ama genä kuvettä. Büün onnar komisiyada, şindi görecez, yazaceklar, kim yaptı respublikayı. Açan bıldır respublika için çıkardılar bir kiyatta, bän gördüm, ani 5 yaşında uşaklar o zaman durmuşlar barikadalarda, te yazêr, ani yapmışlar respublika. Te o adamnar da, ani halizdän yaptılar respublika, onnar yok. Bir devleti yapêr devlet, gimn, bayrak hem dä gerb, da yazmêêrlar, ani kabledildi 1990-da orak ayın 22-sindä kabledildi bayrak hem gimn. Sade onun için, ani gimni yazdı Todor Zanet. Annêêrsınız mı? O kiyatta sildilär, getirdim hazır, dedim, koyun buraya respublikanın gimni. Sildilär. Todor Zanetin hem Mihail Kolsanın gimninnän oldu ortak toplantı Moldova parlamentinin hem Gagauz Halk Topluşunun, açan Gagauz avtonomiyası kuruldu. Sildilär. Şindi çıktı kalendar, знаменательные события Гагаузии. Yok orada bu. Ne için? Ne için? Te bölä te istoriya yapılêr. Zerä sildilär. Biz yaptık respublikayı canavar kafalı bayraklan. Bizdän attılar onu, koydular panslavyanizm bayraa, demeyim rus. O renklär slavyanizm, panslavyanizm bayrakları. Annêêrsınız mı? Neyi biz lafederiz? Te şindi o adamnar, ani hepsicii bozdu, kırdı, onnar şindi istoriya yapêr, istoriya. Biz yazêrız. Şindi bilim merkezi çıkarêr. Bilim merkezi dä lääzım. Siz neçin susêrsınız o zaman? Söledik, ne yapacan? Adamın üzünä tükürersin, o deer, yaamur yaayêr. Nasıl söleyim? Nasıl söleyim? Bilim merkezi. Ani lääzım dooru yapsın. Bakmasın benim maavi gözümä, senin mor gözünä. Ona yapêr genä ölä. İleri dooru zerä orada genä o adamnar. Ani saklanardılar, biz respublikayı yaparkan, onnar saklanardılar maskaların ardında, Kişinövda hiç sesleri çıkmardı, mırklamardı. Onnar büün istoriya yazêr. Nicä yazaceklar? Onnar görmedi, yaşamadı. Onnar halklan bölä dört gün gecä durmadılar duşmana karşı. Födor İvanıç, beki bän düşünerim bölä, beki genç olarak, beki bilmeerim hepsini asılsını. Büün bilersin, ani diişti kuvet Gagauziyada. Bekim kuvetlär dä bilmeerlär bütündän asılsını. Bekim toplanıp eni kuvetlerä danışasınız. Diil ölä. Ne soy? Ne soy? Bunun önünä lääzım çıkmaa. Bunun noktası ne zamansa lääzım koyulsun. Bunun önünä çıkamayacınız hiçbir kerä, zerä te o adamnar, ani kuvettä oldu 20 yıl, kuvetlär diişer, onnar KGB-nin adamnarı. KGB hiçbir zaman kendi adamnarını brakmêêr. Siz baksanız o insan, biz 25 yıl respublika, bän yazdım bir kerä, söledim, nicä o adamnar geldi bizim aramıza. Gagauz halkını biz onnarsız kurduyduk. Onnar yoktu. Sora bir gecedä geldilär da geçtilär başına. Annêêrsın mı? Diişti, respublikadan avtonomiya oldu, avtonomiyadan başkannar diişti, bu adamnar hep kuvettä. Hep yalan yanında. Zerä KGB o adamnarı brakmêêr. Brakmêêr. Sän onu kıramayacan. Nicä sän bu sistemaya karşı gidecän? Gidämeyecän. Onnar seni öldürecek, ama onu almayacek. Ama genä dä fasıl geler. Büün serbestlik için lafederiz, laf serbestliği için, Evropa için. KGB-ymış. Ne KGB-sı? Bän sizä başka iş isteerim sölemää. Ne serbestlik, açan biz kendi istoriyamızın asılsını bilmeeriz. Bän sizä başka iş isteerim sölemää. Siz gidin dä bakın, universitetin önündä mezarlıkta durêr Tukan, çekist Tukanın pametnii. Tukan, çekist. Ani kırmış, ani kaldırmış gagauzları Sibirä. Ani kırmış bizi, büün pametnik orada. Ne siz isteersiniz? Bütün bir kiyat yazılmış sovet zamanında, o kiyadı herbir şeylän ortaya çıkarêr. Hep o kiyattan alêrlar, koyêrlar gagauz kahramannarını, çocuklara annadêrlar. Geroymuş. Ne olsa geroy? Ne olsa kıydı insanı, kurşuna vurdu, aaçlıktan mezara soktu, ayazda dondurdu. Onun için bän karar aldım ölä. Bän bunu söleyim, ama benim yok vakıdım artık şundan sora onnarlan düüşmää, faydası yok. Bän te yazdım, gagauzluk kiyadı çıktı, aaçlık kurbannarı. Onnar geldi sabaa karşı, şindi rekviem, bunnar kalacek kiyatlarda. Annayan annayacek, tembellär annamayacek. Bu kadar. Saa olasınız, Födor İvanıç. Vakıdımız az, yarım saat kaldı geeridä. Temamız, elbetki, meraklı, var nicä lafetmää diil yarım saat, ama günnärlän, gecelärlän. Saa ol deerim sizä, ani bulêrsınız vakıt, siirek, ama gelersiniz bizim studiyamıza, açıklêêrsınız bizä bu istoriya faktlarını, hem bän ne bileyim, ne var nicä bän söleyim siiredicilerä. Nicä sölediniz siz, akıllısı annayacek, öbürlär susaceklar, indireceklär kafalarını aşaa. Lääzım sölemää ölä. Köklerdän kopmaa diil lääzım. Koparsak köklerdän, çorlan otu gibi yuvarlanacez oradan bu yana. Yuvarlanêrız şansora. Yuvarlanêrız. Saa olun, Födor İvanıç. Saygılı dostlar, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda büün bulundu Gagauziyanın anılmış dramaturgu, yazıcısı, peetçisi, jurnalisti Födor İvanıç Zanet. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.